1004-нчю гьадис. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. Ибн Умар асгьаба айта, экисине де Аллагь рази болсун. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей дагъы: إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعلقة، إن عاهد عليها أمسكها، وإن أطلقها ذهبت. متفق عليه. Бу да тюени гелтирди. Къуранны уьйренген адам, дей, шу тюелени байлангъан масаласындадыр, дей. Сен шоланы гьайын этип сакълап турсанг, йибермей, сакълап боларсан, дей. Амма бир йиберсенг, гетежек, дей. Сонг тюелер гетежек хасияты бар. Яман къатынлар бар, дайым гетемен, айрыламан. Бир аз да сёйлесенг, айрыла алайыкъ. Гьа, токъта энди. Оюн масхара тюгюл чю, оьзлюгюнден гелмеген сен чи. Боп-бошуна гелмей чи къатын. Бир-бир къатынлар, эрлер айта бола, проблемалар болгъан заманда. Гелип къатын бары уймалды, алып гетме сюйген заман, мен сени бир жумагъа алмагъанман чы, мунча расходлар да этип, уллу тойлар да этип, жыйынлар да этип. Бармы мени къыйыным? Къыйыным бар буса, гетсин. Ёкъ буса, къыйыным сама берсин деп бола бир-бир гишилер. Яхшы, тюз айта. О эгер зулму этген буса, алдатгъан буса, инжитген буса, башгъа зат. Бир жумагъа да гелип, бары да алтынларын да гетме сюйсе, тюз боламы да. О зулмудан болгъан зат тюгюл чю. Муну неге айтдым мен сизге? Гетеген тюелени гьакъында айтдым мен. Да, да. Къатынлар тюе гетди, ишлештир, гьа? Амма къатынлар гетеген яхшы тюгюл. Сагъа Къуран охуйму? Къуран сагъа тюшген чи, сенсен бизге Къуран охуйгъан, англатагъан. Къала, Пайхаммар алайгьиссалам айтды: إني أحب أن أسمعه من غيري. Мен шо Къуранны менден башгъалардан эшитме сюемен деп айтды. فقرأت عليه سورة النساء. Мен Пайхаммар алайгьиссаламгъа Суратун Ниса деген Къурандагъы уллу суратны охудум дей. Шо суратны охуй туруп, حتى جئت إلى هذه الآية, бир аятгъа етишдим дей, Къуран аятгъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Шу Къуран аятны охуду. Бу Къуран аятны маънасы бар, къардашлар. Неге бу ерде Пайхаммар аршинни? Гьей Пайхаммар, дей Аллагьу Таала айта, нечик болур ол гюн гьар умматдан шагьитлер гелтиргенде, шагьитлер дегенде свидетельлер, гьар умматдан, общинадан свидетельлерни гелтире. Гьар умматгъа пайхаммарын, алимлерин, етишдирмедимми сизге? Даъват гелмедими? Гелди. Гелмей деп айтса, етишдирдингми? Етишдирдим. Алайса ялгъан айтасыз. Неге биле-биле туруп этдигиз? Шолай шагьатланы гелтирежекмен дей Аллагьу Таала. Нечик болур шо гюн? Сени де деп айтгъан Аллагьу Таала, Къуран аятны охуй бу ерде, пайхаммаргъа геле. Шолай гелтирегенде шагьитлени, сени де, сени къавмунга башгъалар шагьат этип гелтиргенде нечик болур дей. Шо аятны сени де гелтиргенде дегенде пайхаммар уже как, нечик айта о, къаршы суд, шагьат. Нечик айта, судларда бола чы о. Пострадавший, и бу якъда бириси де бар, потерпевший. Бу ерде пайхаммар алайгьиссалату вассалам как шагьат геле бу ерде. Мен даъват этдим, муна булар да. Шу ерде пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъта, токъта деп айтды. فالتفت إليه дей. Мен токъта дегенде пайхаммар нечик айтып къойду, токъта деп. Арив охуп тура чы бир арив. Бурулуп къарадым дей Расулуллагьгъа. فإذا عيناه تذرفان, эки де гёзьяшы, гёзюнден гёзьяш агъа эди. Бу неге пайхаммар гёзьяшы акъды? Оьзюню умматыны оьзю къаршы шо ерде. Сюйсе, сюймесе, свидетель бола, и о уммат дейлер. Жагьаннемге гире, жагьаннемге гире. Гьисап булан, уже гьисап булан. Шо Расулуллагь оьзюню нечик бола, гьали биревню уланына атасын къаршы гелтирсе, о нечик бола, о къаршы чыкъма сюймей чи. О къаршы, о атасы свидетель буса. Бола туруп айтма сюе тюгюл. Да пайхаммар алайгьиссалам къачмажакъ, Аллагьу Таала буюргъан сонг геле, гелген сонг шагьат да бола. ألا هل بلغت, етишдирмедимми? Етишдирдим. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къыямат гюн болгъанда, «إلي», магъа гелигиз, мени умматым, магъа гелигиз деп чакъыражакъ оьзюню умматын, малайиклер къувалажакъ дей бир тайпа адамлар. «Эй, гетигиз, бармайгъыз Расулуллагьны янына». «Я Расулуллагь», Расулуллагь айтажакъ: «Эй, малайиклер, къоюгъуз, мени умматым шолар», — деп. Малайиклер айтажакъ: «О сени умматынг тюгюл», — деп айтажакъ. «Сен билмейсен, сенден сонг олар не этгенин», — деп айтажакъ. Ай, умматы болуп адамдан терс юрюсенг, онда сени байлавунг болмай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммарны шапааты да болмай. Сен тавба этип, гьёкюнюп, Аллагьдан тилемеген бусанг, ёкъ. Бу аят англатды бизге, гёресен, Къурангъа тынгламакъ бирев-биревге. Сонг Пайхаммар нечик умматына языкъсына, нечик илмуну агьлулары бир-бирине абур эте, сыйлай. Гьатта гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо адамны сыйлап, шогъар тынглагъан. بارك الله فيكم. Иншааллагь, гелеген сабакълар охужакъбыз айрыча сыйлы сураланы гьакъындан, неге олар сыйлы болгъан. Дагъы, иншааллагь, Аллагь тавфикъ берсин, Аллагь етишдирсин яхшы муратларыбызгъа. Аллагь къабул этген мажлис болсун. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.